Nawe ibyo yaherewe ubuntu abitangira ubundi. Utiki bariko baramukebura ebana. Papa Micheline bamaze kumubwira ko umugore wiwe hari ikintu kigabo c'igihayisiye kiziwe, yavuze ati: "Jene ngerageza kukwereka." Aragenda. Umunsi umwe baramubwira ati: "N'isaha n'umunota n'ivi." Araza Papa Micheline, agenda agura ishoka neza, aragura ishoka muri Canada, urazi ko zina Kenya, aremera na dépense. Baramubwira ati: "Kuwa gatatu saa 4." Kandi bari kumwe. Papa Micheline araza, murabona n'ishoka. Papa Micheline ayifashe uko azi nyene ko ashika aturako. Urazi umugabo adodora iwe hako hugurura mama Micheline, huciye hawuguruye rwa rugabo nyene ruwahisiye rungana gutya na Papa Micheline kari akagabo gato gato. Papa Micheline arubonye n'ishoka, aja muragura ishoka.